Y por eso decimos y proclamamos que con combatientes cubanos podrá contar el movimiento revolucionario en cualquier rincón de la tierra. Niektórzy uważają go za bohatera, inni za tyrana i potwora, lecz każdy musi przyznać, iż wpłynął on na losy Kuby jak nikt wcześniej. Witam Państwa w kolejnym odcinku naszej serii o tytule Kim był, w którym opowiem Wam historię najsławniejszego kubańskiego komandante, Fidela Castro. Fidel Alejandro Castro Ruz, urodzony 13 sierpnia 1926 w Biranie, jako syn plantatora trzciny cukrowej Angela Castro Arguiza, od najmłodszych lat wychowywany był w katolickiej atmosferze wraz z młodszym bratem Raulem. Edukację zdobył w szkołach jezuickich w Santiago de Cuba. W wieku 12 lat Fidel napisał list do ówczesnego prezydenta USA, Franklina Roosevelta, w którym wyrażał swój podziw dla niego i prosił go o $10 banknot. Podpisał się wtedy jako Twój przyjaciel Fidel Castro. Wiele się od tego momentu zmieniło, jak się niedługo przekonacie. Po skończeniu edukacji pracował w Hawanie jako adwokat. W latach 40. dołączył do ortodoksyjnej kubańskiej partii ludowej, z ramienia której w 1952 został wybrany do Izby Reprezentantów. Po zamachu stanu generała Fulgencio Batisty z marca 1952 roku rozpoczął formowanie oddziałów partyzanckich. W 1953 roku poprowadził grupę rewolucjonistów do ataku na koszary wojskowe Moncada w Santiago de Cuba. Został aresztowany i skazany na 15 lat więzienia. W 1955 roku uzyskał amnestię. Następnie był na emigracji w Meksyku, gdzie sformował ruch 26 lipca. W 1956 roku z grupą rewolucjonistów, w tym bratem Raulem i Che Guevarą, wylądował na południowo-zachodnim wybrzeżu Kuby. Na miejscu przedostał się w góry Sierra Maestra, gdzie rozpoczął antyrządową rewolucję. Wszędzie, gdzie się pojawiał, witały go tłumy zwolenników, a on sam udzielał licznych wywiadów i organizował konferencje prasowe. Zagraniczni dziennikarze komentowali bezprecedensowy poziom poparcia dla Castro i opisywali go jako bohaterską postać podobną do Chrystusa. Wtedy przywódca rewolucji nosił medalion z Matką Boską. W styczniu 1959 roku wkroczył do stolicy kraju i ogłosił się naczelnym dowódcą sił zbrojnych, a od lutego 1959 także premierem. I to jest dobre miejsce, żeby przybliżyć poglądy Fidela. Ewoluowały one od nacjonalistyczno-demokratycznych, przed obaleniem dyktatury i bezpośrednio potem, po marksistowsko-leninowskie. Sam określał się jako socjalistę, marksistę i leninistę. Był stosunkowo konserwatywny pod względem społecznym w wielu kwestiach. Przeciwstawiał się m.in. hazardowi, zażywaniu narkotyków i prostytucji, które postrzegał jako moralnie złe. Zamiast tego opowiadał się za wartościami rodzinnymi, samodyscypliną, integracją i ciężką pracą. Już w chwili przejęcia władzy prezentował silnie antyamerykańskie poglądy. Jeszcze w trakcie rewolucji, po tym gdy dostarczona reżimowi przez Amerykanów rakieta uderzyła w jeden z budynków mieszkalnych, w prywatnej korespondencji do przyjaciółki Sei Sanchez obiecał, że Amerykanie odpłacą za wsparcie, jakie udzielili Batiście. W liście stwierdził ponadto, że jego prawdziwym powołaniem jest walka z amerykańskim imperializmem. Jako faktyczny przywódca kraju przeprowadził reformę rolniczą, zdelegalizował grę Monopoly, która jak wszyscy wiemy promuje kapitalizm, oraz znacjonalizował obcy kapitał, zwłaszcza amerykański, co przyczyniło się do zerwania relacji dyplomatycznych ze Stanami Zjednoczonymi. Od tamtego czasu Kuba zacieśniła relację ze Związkiem Radzieckim, od którego otrzymała pomoc gospodarczą i wojskową. Po inwazji w Zatoce Świń z 1961 roku, w której CIA starało się obalić rząd Castro, proklamował socjalistyczny charakter rewolucji
i odwołał się do marksizmu-leninizmu. Fidel prowadził politykę eksportu rewolucji, realizowaną m.in. poprzez ekspedycje kubańskich jednostek wojskowych do m.in. Angolii, Etiopii i Zairu. Po chwilowej liberalizacji polityki gospodarczej w połowie lat 70. i kryzysie społeczno-politycznym w 1981 nastąpiło ponowne zaostrzenie kursu w polityce wewnętrznej. Pod koniec lat 90. Fidel ponownie przeprowadził pewną liberalizację życia na wyspie. W 2008 roku były szef kubańskiego wywiadu Fabian Escalante podał do informacji publicznej, że od początku rządów Castro na Kubie doszło aż do 638 nieudanych zamachów. Najbardziej dziwacznym pomysłem, który rozważali agenci CIA, było wysmarowanie środkami halucynogennymi studia telewizyjnego, w którym El Comandante nagrywał orędzia do narodu. Myślę, że to dobra pora, żeby pokazać El Comandante z bardziej ludzkiej strony. Podczas swojego życia Fidel spotkał się, jako głęboko wierzący katolik, z 3 papieżami, w tym dwukrotnie ze świętym Janem Pawłem II. Oprócz religijnych osiągnięć miał też filmowe. W roku 1946 był statystą na planie filmu Holiday in Mexico, a w 2007 wystąpił w reklamach kubańskich cygar oraz piwa Tropical. Fidel Castro dzierży również rekord Guinnessa, jeśli chodzi o czas trwania przemówienia. Niepobity rekord został ustanowiony 24 lutego 1998 roku, kiedy przemawiał 7 godzin i 30 minut. Miało to miejsce po wybraniu Castro na kolejną kadencję. Także do niego należy rekord przemawiania na forum ONZ. 26 września 1960 roku przemawiał przez 4 godziny i 29 minut. Musiał mieć niezwykłą charyzmę, żeby utrzymać uwagę słuchaczy przez taki czas. I teraz nastąpi chyba najciekawszy moment naszego programu, gdyż będziemy mówić o sprawach sercowych, w których El Comandante był dobrze zorientowany. Myślę, że nie przesadzę, jeśli powiem, że Fidel był macho, do którego kobiety lgnęły niczym muchy. Castro miał 2 żony i aż 9 dzieci, jednak tylko 6 z żonami. Pozostała 3 została poczęta z kochankami, których miał na pęczki. Fidel Castro był bliski śmierci w 2004, gdy został pokonany przez krawężnik. Po przemowie, schodząc ze sceny, nie zauważył stopnia i upadł. Na szczęście skończyło się tylko na złamaniu. Musiało go to jednak osłabić, gdyż w 2006 roku zrezygnował z władzy, którą przekazał bratu Raulowi, a w 2008 roku ustąpił ze stanowiska przewodniczącego Rady Państwa. Fidel nie zdołał jednak oszukać śmierci 25 listopada 2016 roku, gdy dolegliwości jelitowe odesłały go z tego świata w wieku 90 lat. Został skremowany, a urnę z jego prochami złożono na cmentarzu Santa Ifigenia w Santiago de Cuba. Kiedy wiadomość o jego śmierci dotarła do publiki, polało się wiele łez. Niektóre były gorzkie od żalu, a inne słodkie z radości. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, iż przyjemnie oglądało się Wam moją opowieść o prawdziwym komuniście z Kuby. Jeśli się Wam podobała, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego z jakiegoś powodu nie zrobiliście. Zapraszam też do obejrzenia poprzedniego odcinka o zakonniku z dziećmi. Adios! Do przyszłego zobaczenia.